Oi nana kalinta jalan larus sama kama oto kalalu lain oi kapa karama tiang ngadampak lawi ijo apo diranani oi lawi ijo apo mang diranani Ramadan dinyo bintang ape goai Kalagu lintau bagandakan dalam daerah kampung Ambo. Oi kemalakan saya datang di katoran lai dun sana jajo puluh. Oi lai dun sana jajo puluh antara di dena akan buang oi. Oi nan bakana oi wirang lintang oi bang bos bana nan maminta nyo oi babulot tima mangko karisa takkan kasih anan dulunya oi takkan kasih nan dulunya karam dendinya na dendinya Sesudah ison memakai lepong siti tadayo urang di buenyo oi antah oi apo namo penyakit oi dapet tawa air abisonyo oi dapet tawa nai abisonyo karam dendinya dendinya saja indah ababi dua lain Ramadan di mau oi la saja indah dajang barin dua lain awak abak janyo inyo sajo oi awak abak janyo inyo sajo antara di dena Tuhan diambil oi kesadaran kiro baurai ayamato oi kalau bak nanggoda para sayang biar jo racun den bayo oi namu hajo racun den bayo karam baraden oi tuanai oi nan badenang makson di sono memakai jilbab sama lampu sapi yang maju
katoyo mainggung oi katoyo manyinggung juga antara ide dengarkan bana oi de bosan di Intau barotan lagi mintanya oi nana beda saja budi salamu tak akan lupa oi salamu indah akan lupa antara di denar jauh agiana rusu aci lai patangguang rusu wasana lambo oi modern gilon dena mencari piti indua mana mau peyo oi lain dua anak dena mau peyo antara di dena kanoi bantu arang kilo mencari piti oi kato urang asipiral juo oi tangah malam baurai tagi inyo babue sakatanyo oi tuan babue nasakananyo kita ada dinyo lagu naniko